Sikok mangkhorok bai baksa akarjak dakaitrokbo haino. Hor horo lukurokni nok nogo manwi khwnwi khokna bagwi habo sikokrok. Phiyaba babaisa phaisingtwi dakaitrokbo haino sikri sokro khlaiwi manwi khwnwi nahai tongo lukurokni nok nogo habwi. Abo hai koktwma kwbangkuk Uttor Tripura hangkor Churaibarini kasai phaio. Horsani horo khungnwi nukhungo sikokrok habwi manwi khwnwi khogwi nahamani koktwma kasai phaikha. Lai thangjak srang salo hor dam 2:38ni jorao Churaibari thana amchai Uttor Phulbari gramni 4 nong ward amchaio tongnai Piyush Das bai Bimol Das ni nogo horsani horo sikok mangkhorok habwi manwi khwnwi khokmani koktwma kasakha. Puilao Piyush Das ni nogo dogar swbaiwi sikokrok habwi 15,000 rang khogwi tlang thangmani koktwma kasakha. Aboni yagulono Piyush Das ni nok ganao tai khungsa nok tongmani, a nok wngkha Bimol Das ni. Bimol Das ni nogo bo haino nok gantini phorki swbaiwi nok bisingo habwi nogo tonimani rangchakni manwi khwnwi khobwi 12,000 rang khogwi tlang thangkha sikokrok. Phiya manwi khwnwi khogwi tlangna nai tongma jorao khorang khwnawi sisai thango nok bugra. Aroni bisingo sikokrokni bodolrokni bisingo khoroksano siniwi bo mankha bo. Phung aisiri koktwma rohorwi patima thaio police rok phaiwi sikokrokni bodolrokni bisingo khoroksano romkha. Bini mung wngkha Atabur Rahman, umor bisi 24, buphani mung thwi thangjak Abdul Malik. Atabur Rahmanno bini bwkrani nogo romwi thanao tubukha police rok. Romjaknai Atabur Rahmanni kami wngkha Purbo Churaibari 3 nong ward o. Salbani remand sanwi hangkor dorbar nogo tisanai hwnwi soi khwnarwkha Churaibari thanani police Molsom Halam. আমরা খবর পাই উত্তর ফুলবাড়ি দুটি বাড়িতে চুরি হয়েছে। এর সাথে সাথে আমরা এই উত্তর বাড়ির আতাউর রহমানের নামে সন্দেহ করে তার বাড়িতে সার্চ করি। সার্চ করার পরে তিনটি জিনিস উদ্ধার করে, একটি শাবল আর কাটার মেশিন একটা আর গোসালি একটা তার বাড়ি থেকে উদ্ধার করে এবং এই তার জিনিসটি, এই গোসালিটি আর জিনিসটি তার বাড়ি থেকে উদ্ধার করার পরে আমরা সন্দেহ করে আগে এই 17 নম্বর কেস ছিল, এই কেসের মধ্যে যুক্ত আছে বলে আমরা তাকে অ্যারেস্ট করে আনি। আজকে তারে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হইব এবং কোর্টে ফরওয়ার্ড করার পরে আমরা রিমান্ড দেওয়া হবে 5 দিনের। তদন্ত করার পরে বেরিয়ে আসবে তার কি কি আছে, আমরা আরও ইনভেস্টিগেশন চলবে। 2টা, 2:30টা থেকে 2:40-র ভিতরে হঠাৎ করে আমার বৌদিয়ে চিক দিয়া উঠছে। উঠার পরে মায়ে চিৎকার দিয়া উঠছে, উঠার পরে আমি বাইরেছি। বাড়ি দরজা খুলিয়া দেখি যে মা বাইরেছে, বাড়ির ওখানে একজন মানুষ দাঁড়াইল আছিল, এ ওদিকে বাইরে গেছে গিয়া। আর এরপরে লাইট জ্বালে, লাইট জ্বালানোর পরে দেখা যায় এদিকে গিয়া সব কিছু ছিতরাইল। তারপরে দেখা যায় ওখানে তান টেকা 15,000 জমানি আছিল, তাই এই টেকাটাইনও নাই। এরপরে গিয়া আমরা রাত্রে, মস্ত রাত্রে অনেক পাহারা দিছি। সকালে দেখি এদিকে আমার দোকানঘরর দিকে হানা দিছে, এরপরে এদিকে সব কিছু ওই ধরো এলটপ লাগাইছে। পুলিশে খবর দিছি, পুলিশ আইছে, ভিজিট করছে, তারা সব কিছু লেখে উঠে নিছে, আর কিছু নাই, নাই। 15,000 টাকা নিছে। শুধু টাকা? কত হাজার? 15,000। আমার নাম পীযূষ দাস, এটা হলো উত্তর ফুলবাড়ি, ওয়ার্ড নম্বর 4। দাস। আর দেওয়ার গার্জেন হলো বিমল দাস। তাইন স্ত্রী আমি। গতকালকে রাত্রে আমার প্রথম দরজাতেই এসে যাইছে। সে যাইয়া এদিকে না পারিয়া জানালার দিকে গেছে। গিয়া এদিকে জানালা ছুটাইছে। ছুটাইয়া জানালার দিকে ঢুকছে। ঢুকিয়া ঘরর দুনুকুতে আমার শ্বশুর থাকইন এক রুমে, এই রুমে ঢুকছে। ঢুকিয়া বিছনার নিচে একটা বাক্স আছিল, এটা বার করছে। বার করে এটা কিছু নিছে না, বিছনার নিচে শুধু টাকা আছিল, স্বর্ণ টাকা, প্রায় 1 লাখ টাকার উপরে এটি নিছে। এরপরে লাস্ট কিচেনের দিকে বাইরে গেছে, লাইট খুলছে, এটি করছে। পুলিশরে খবর দিয়ে দিছি, পুলিশ আইছে, আইয়া এটা দেখিয়া 7:30টার ভিতরে তুলে উল্টে আনছে। বিচার চাই এটা। মানে আমার টাকা যেন ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, এটি দরজা উরজা ভাঙছে, জানালা ভাঙছে, এটি ক্ষতিগ্রস্ত চাই। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.